dudugsong food credits kada buwan sa electronic card. Pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe. Mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Maupay nga kulop hit ngatanan nga mamarati, Luzon, Visayas, Mindanao. Urog na labi iton aton mga katropa, an aton mga igkasi reservist nga aada hiton ira mga tagsa-tagsa nga lugar. Maupay nga pagpamati ha iyo. Adi an aton programa, Eastern Samar Reservist Time. An ngaran hiton amon unit, 802nd Community Defense Center, 8th Regional Community Defense Group, Reserve Infantry Battalion, nga pinangungunahan hiton amon Group Commander, Colonel Ramonito Taboy, it amon Direktor, Colonel Lucelito Q. Bitinol. Ngan kaupod an iya mga staff, of course, dida ha headquarters. Hi ako hi Gina Caspi Balmes, adi hiton aton radio program. May-ada ko yana kaupod. Adi hin duduha nga mga gwapito. Siyempre ngana, temporaryo, ano, hi kami it iyo makakaupod para hin yana nga edisyon. Hi ako hi Private First Class Jervin Montaliana, Philippine Army Reserve, para hin usa ka oras nga programa, no? Tikang alas 4 ngada hit alas 5 hit kulop. Yes, oo, kada Domingo nga adlaw. Maupay, maupay nga kulop ha aton ngatanan. Ako naman hi Sergeant Anthony Barday. Maupay, maupay nga pamati ha iyo. Yana, adi naman kami, pamati kami usa ka oras nga aton pag-uurupod. Oh, iton aton programa, an Eastern Samar Service Time. Balitaw, ano, ini nga programa in para magkairistorya kita dinhi hiton aton programa, ano, kay iton aton mga katropa nga adto hiton iba nga lugar, para ma-reach out kamo, pwede kamo mag-comment, mag-follow hiton aton FB Live, Radyo Pilipinas Borongan. It aton yana topiko, mahiunong hiton why join the Army Reserve? Ayun. Yes, kinahanglan, ngan bag-o kita magpadayon, ano, karuyag ko la anay i-greet iton aton mga igkasinanay hiton bug-os nga kalibutan. Oo. Happy Mother's Day hiton ngatanan nga nanay. Diin ka man aada, kinahanglan, kumbaga, malipayon la kita nga adlaw kay, kumbaga, an aton mga struggles, kumbaga, nakakayanan ta la, ngan happy la kita, mga nanay. Yes, ma'am, ano, nakikiusa kita, ano, hit aton kinasingkasing nga pagsaludar ngada hit aton mga, ngada han sakripisyo naton mga kag-anak, ngan ira paghigugma ha aton nga mga anak. Of course. Happy, happy Mother's Day po. Salamat. Nanay Hulit. Yeah. Montaliana. Mali. Bisan Sige, bisan kon damo-damo nga salamat an aton mga nanay, ani kami iyo, kay kun diri siguro ha ira paniguro, waray kita dinhi. Asya na, oo. Kun diri para han aton, tikang han aton mga nanay, wara kita yana dinhi. Asya. Salamat han aton mga nanay, ngan hiton mga nanay hiton bug-os nga kalibutan. Thank you so much ngan God bless. Okay. Okay, ngadi anay kita han aton nasiring didi an aton yana topiko, why join the Army Reserve? Ano daw la, Sergeant, PFC Jervin, kun ano iton maupay hini nga aton kuan, why join the Army Reserve? Para ha akon, ma'am, unang-una is benepisyo. Ada man kita nagkikita. Antes kita sumulod hiton usa nga agency or ahensya, largo ta ginkikita, ano it at makukuha? An benepisyo. Diri man ubos financially, pero may-ada kita makukuha. Yun. Yes, yes. Oh, maupay ito, sir, nga imo kuan. Ha ako naman, ma'am, ako naman iton benefit sa usa ka reservist. Unang-una, siyempre, damo-damo na nagkuan nga willing na hira magbulig. So, asya iton nga napakiana, may-ada ba kuno sulod reservist? Asya an benefits. Oo. Usa pa gihap ito pakiana aton, anak, sumiring ko, ha kamatuoran la, waray talaga suhol. Yes. Volunteer. Pero nadepende la naman hit aton kuan. Bangin man la may-ada mga insan nga halimbawa, laga may-ada hin kuan hiton presidente, order nga magkaka-call to active an mga reservist, o, may-ada ta chance masuhulan. Sige, baga patikan ko la na ito, ma'am. Yes. Of course, hi ako naman, kun hi ako pagpakianan kun kay ano nga nag-join kita han Philippine Army Reserve, of course, kinahanglan naton, dara hiton aton sinisiring nga paghigugma hiton aton nasyon, ngan pagserbisyo ngada hiton aton safety hiton aton katawhan. Of course naman, asya iton it aton pinaka, kumbaga, aim, an pagproteher han aton katawhan ngan pagdepensa han aton nasyon. Okay, didi kita han kuan, ano, may-ada ngay-an yana tidarateng nga mga training, ano, Arvin? Jervin? Yes, an aton CDC, tinikangan han 8 RCDG, 8 Regional Defense Group. Nagpalusad hira hin kuan, hin pag-abri hin usa nga training. Agod pakusgon an humanitarian and disaster relief o HADR. An 8 RCDG headquarters nag-iimbitar hin training pinaagi hit kada CDC, an aton 802nd Community Defense Center, para han scuba diver training. Oo, ayan. Ano. Ngahin, an usa naman is certified security professional. Ngan kabahin hini, para klaro na, may-ada hini bayad. Adto nga bayad para klaro is para han mga ekipahe nga gagamiton ngan para han mga instructors. Kay, kumbaga, mahal ini iton mga gamit nga aton gagamiton kaso magpurso kita hiton hini nga training an adto kanan scuba ngan adto nga certified. Certified security professional. Oo, didi ini hiton nailarom hit tubig. Asya ini nakinihinulat nga training. Yes. Ngahin, oro-andam la kita, waray pa niya insakto nga date, pero namimintan, ano, nga harani na iton iya eksakto nga kuan. Ginpupuno la iton slot, quota. May-ada liwat kita yana ROTC Summer Camp Training. Iton an mga ROTC naman ini nga advance. May-ada hini nira training nga Philippine Army Advanced ROTC Academic Peace Training conducted by Reserve Command, Philippine Army. Adton mga ROTC advance nga karuyag mag-training, may-ada na hini quota, may-ada na hini nira, kumbaga, naka-scheduled nga, kumbaga, magtitikang hira, kaya lang complicated an ira schedule kay it iba magkatitikang na hiton klase, ano? Ayun, oo. Sana, kumbaga, mas maupay sana kon medyo naagap-agap, ano, kay para naman damo an makapag-training hini. Why join the Philippine Army training, the Philippine Army Reserve? Of course, kinahanglan kita, nag-join kita dara han aton paghigugma han aton nasyon ngan karuyag naton, tuo pa ni Sergeant, ni PFC Jervin, an mga benefits, of course, ano. Siyempre, iton benepisyo hiton pag-join hiton Reserve Force Ini nga, ano it aton yana iginsusul-ot, may-ada kita Pillar Pot. Pillar Pot uniform. Kay, kumbaga, may-ada kita hini sinisiring nga authorized na kita hini, kumbaga, kon makapag-BCNT ka, makagraduar ka na ROTC, active ka. May-ada nimo, kumbaga, mai-issuehan ka hin one set of uniform. Oo, kay may-ada man kita mga activities kada bulan. Iton aton na adi ha, naaktibar nga mga reservist. Every Saturday, Sunday, may-ada kita hini mga activities, ginpapatawag, or bisan ano nga adlaw, basta, kumbaga, tikang ha higher headquarters nga aton mga activities, kinahanglan kita, kumbaga, nakada, kumbaga, na augment. Na-augment, o kumbaga nakada ka hiton mga patawag. Kuan, ma'am, adi pa gihapon padugang, an akon benefits na dinhi ha reserve force, na-experience ko an training han, papaano an training han military. Oo, may-ada hini mga schooling. Libre pa, libre nga aton hibaro, unang-una. Lalo na aton didto nakalabay nga mga tuig iton warfighting, dako-dako adto nga bulig. Oo. Oo. Urog na ilabi, siring ko pa iton mga naaktibar. Damo iton mga offered nga mga schooling, kaya lang ini hiya, pinipili ini kon diin talaga fitted iton imo skill. Yes, yes, oo. Oo. Asya ini nga damo, siring ko pa, kada bulan, may-ada hiton iginpapadara ngadto hiton aton na, ngadto paga-training. Ma-represent hiton na, kumbaga, hira iton iginpapadara hiton aton unit. Pero ha pagkayana, kumbaga, iton kuan, labot la hiton aton mga, kumbaga, kinahanglan kaya nim iton, siring ko pa, kinahanglan mentally, kuan ka, mentally alert ngan physically fit. Kinahanglan kita talaga, kumbaga, pag nagkadto kita, ginpadara kita hiton training, diri kita magqui-quit, kay sayang iton slot, damo iton it nakapila. Pero, swerte gid na swerte ka kon mahipadara ka ngadto. Sanglit kon hingadto ka hiton nga sinisiring nga training or schooling, dapat humanon nim ngada hiton iyo graduation. Ngahin, ma'am, speaking hiton training nga iginpapadara hiton kada CDC, an CDC is nagsumat na nga maging andam na kita hiton mga aton mga tropa nga aada ha first and second category, kay magkakamay-ada hin physical and medical examination. Oo, may-ada medical examination, oo. Waray da man pa insakto nga oras, pero ginpapaandam na kita ngatanan. Okay, so an mga aton mga katropa, ano, nga ada namamati ha pagkayana, alerto la kita ngan andam, dapat kita namamati hiton aton radyo program para mahibaro kita hiton mga updates kon ano iton aton mga scheduled activities nga pagbubuhaton. Kay dinhi amon igsusumat ha iyo kon ano iton mga masunod nga aton mga aktibidad hiton aton unit. Iton nga physical medical examination is kasumpay iton hiton mga namimintada naman nga mga training to follow hiton tiarabot nga mga training. Asya, kay iton nga mga training sugad yana an may-ada ni an ROTC training camps, may-ada nira yana activities. Pag kuan iton ha ira, pag, kumbaga, pagkuan iton hit ira leadership, kumbaga, kukuanan pa, kumbaga, kinahanglan nira magdugangan iton ira schooling para hiton tisurunod pa nga ira, kumbaga, bangin hira karuyag nira magsumulod ha regular force, maupay iton nakapag-develop iton ira leadership. Tapos kinahanglan, siring ko pa, mas kuan hira kon makapag-training na hira in advance kay may-ada na nira additional knowledge or kumbaga prior knowledge. Prior. Yes, yes, tama ito, no? Para didto hiton ungod na, diri na hira mangangapa, kumbaga, ini nga pagkuan na la nira, kumbaga, ira na la ire-rephrase. Tapos, siyempre, iton siring ko pa, kinahanglan niyo iton iyo health. Iyo gud pangalagaan, ano. Kay yana iton may dako, ma'am, iton mga nila nga reservist nga may mga plano nga magin regular. So, iton mga bata-bata pa nga kaya pa training. 18 to 25 years old. Yun, tikangi na niyo ini pag-exercise. Balitaw, kay didto, kuan ini, rigid ini iton training. Ikukuan talaga didto iton iyo, kumbaga sinisiring nga iton iyo kakayahan. Kakayahan. Titestingan. Physically ngan mentally. Kinahanglan diri kita, dire-diretso la naggi-give up, kundi nagpapadayon la kita kun ano iton makakaupay. Kay siring ko pa, ini pag ginbubuhat man ini, ginahatag hiton mga nagte-training para siyempre magin, kumbaga, kaya nira, kumbaga, makuan it ira immune system, it ira mentally alert, it ira physical ngan mental alertness, kumbaga, ma-boost para pagdating hit panahon nga ada na hira, ada na hiton regular force, kumbaga, maasahan. Oo. Yes, kataliwan naman ano hadton mga benefits pa nga nakukuha. Ano pa an mga benefits ngay-an, oo. Medyo, sige daw, dugangi ta, dugangi pa, oo. Di ba, nasiring ka, an mga benefits, yana, nagkukuha na kita hin uniform. Uniform. Nakakuha na kita. Ano pa? Libre nga training. Nakakapag-training. Libre nga training, oo. Ako naman is more on personal growth. Damo ini. Unang-una na dida an leadership skill. Of course, oo. Nagkakamay-ada an kada usa hin leadership skills. Kay didto pa la ha training is nagtatag-usa na by company, kun hin-o it disiplinado. Kun hin-o it magpla-platoon leader, mga sugad hit. Leadership skills. Oo, may-ada shared leadership. Imo yana, buwas diri na, sugad hito. Kun para ma-feel da man nim it pagiging leader hit usa nga platoon or kun diin man, ha community pagawas mo. Experience na naton, ma'am, di ba, didto han kuan, ha Cavite. So, may mga leader-leader nga. So, yana, ikaw iton kuan, may-ada iton kada company, may-ada kada platoon, may-ada leader kada squad. So, yana, iton nga klase hin leader. Kun an kuan, mga pag-aalangan hin pagbulig, an pagka-reservist, bulig na kamo. Kay damo ito mababaroan. Yes. Damo talaga. Damo it benepisyo it reservist. Iton reservist, sinisiring ini, ito aton hini legal basis ha, an 7077, the Republic Act. Ini pag, kumbaga, ginti-training kita para ma-equip kita hiton aton skills and knowledge nga kinahanglan hiton aton reserve force. Hiton aton regular nga, kumbaga, kun aada na kita ma-augment ha ira, siring ko pa, may-ada ta mabubuhat or aram ta it aton pagbubuhaton. Yan. Asya ini iton benepisyo kun kay ano, kumbaga, diri ini ngatanan natatagan hin higayon, ano? Yes. Oo, maswerte kita kay anhi kita. Ini nga, kumbaga, pinipili ini, kumbaga, iton na nasulod, kinahanglan, asya ngani nga kinahanglan may-ada nim medical. Ginme-medical ini, kinahanglan pasado ka hiton imo medical, may-ada medical certificate nga kumbaga, gin-aaro ha imo. Oo. Kun okay ba iton imo health. Ano pa an benepisyo? Kinahanglan na, siyempre, nagiging disiplinado ka, di ba? Yes. Discipline and time management. Pagsulod nim, diri pa man diretsuhan, pero hinay-hinay maliliwat it imo disiplina nga di time management ha sulod. Oo, kay kun han una, nagmamata ka alas 6, Ayun na, ma'am. Gidako ito nga experience ko iton nga time management talaga. Kay didi, na-experience ko ito dinhi han una, last year nga kan Sir, kuan pa, ano ka, Sir Bugawan. Ato time nga, oo, nga sige-sige na aton training, may dala na late, wara na pasudla. Oh, kay kinahanglan. Oo, kailangan iton time management, before time, aadto ka na hiton. Yes. Oh, 30 minutes or 1 hour before hiton time. Na-adapt nga talaga, on time, on time. Oh, diri pwede mali-late. Kaya dida nagtikang it nga tinatawag nga military time. Yan, oo. Diri kay, kun mag-schedule kita 6 o'clock, diri ka dapat aadto hiton 6:30 or 6:05, dapat 6, before 6 aada ka na para iton 6 o'clock, start na diretso iton aton mga activities. Waray lalamya-lamya. Ngahin, sunod, physical fitness. Oh, kinahanglan physically fit. Kay didto hiton regular nga pag, bisan la didto, dinhi hit aton kuan, ano, bisan na iton na mag-a-ROTC officer ka. Kinahanglan may-ada medical. Medical. Kailangan pasado ka. Kay paano ka magli-lead kun dida pa la medical is waray ka na pumasar. Amo iton. Tapos, patriotism and civic responsibility. Ano an mga civic responsibilities? Sugad han makuan ka han, didi han by coastal clean-up or community outreach. An mga patawag. Mga tree planting. Oh, kadugangan la kay pagkinita nira gisasayo nila it pagsinulot hit uniform. Speaking hiton uniform, may hit niya kaakibat nga responsibilidad. Of course, oo. Kay kitaon ka na ngani nga sugad hit, tapos nagbubuhat ka hin di maupay, na-reflect it as a whole hiton Philippine Army. Diri ka hit ngangaranan nga ikaw la it sugad hit nga maraot. Dara kay nagsusul-ot ka hin uniform hin Philippine Army, nangangaranan it bug-os nga Philippine Army. Siya, asya it iton it kaakibat nga responsibilidad. Responsibilidad hiton pagsusul-ot hit uniform, komo benefits nga may-ada kita. Asya siya, oo. Yan, an pag-participate. Yan na, magtitikang na naman iton mga klase na, nabulig gihap kita hiton mga brigada eskwela. Yan. Tutupa ni ma'am, an pagbulig naman naton mga environment activities, tree planting. Tree planting. Yan, oo. Waray ta pa mga schedule, ma'am. Damo ini it schedule nga matidatong nga, kumbaga, pero, kumbaga, bisan ngani han una nga semana, nagkuan kita didi ha baybay, kumbaga, may-ada. Coastal clean up. Oo, sabagay, kay ako adi man nakasinro. Haros kada semana may-ada kami tree planting. Balitaw, an aton yana na sinunod, an aton sinundan nga programa, asya adto an amon, kumbaga, pinaka-office, an CENRO. Oo. Kumbaga, hi kita iton adi ha reserve force, nabulig liwat kita han pagproteher han aton environment. Yan, oo. Oo. Ano pa an benepisyo nga aton nakukuha, natatagamtaman? Disaster response and survival skills. Iton. Yan, oo. Iton. Kon diri ka reservist, diri ka makakakuha han aton mga schooling, mga training, mga activities nga ginka-conduct han aton unit. Asya iton nga, kumbaga, asya it benepisyo hiton adi ha reserve force. Pwede ka makapag-eskwela nga, siyempre may-ada nim sinisiring nga entitlement. Nadepende iton kon ano nga activities or ano nga imo susudlan nga, kumbaga, schooling, pag-augment, ha, ngadi han regular forces. An pagresponde, kaupod kita, no? Kuan, pagreresponde diri hit ngin may-ada mga disaster, yes, may mga calamities, ha. Diretso kita hit na-augment naman, nabulig kita hit largo. Nga hinlabot pa hini, han disaster response, kon diri man hi kita hit nabulig, may-ada kita survival skills, nabubuligan ta naman it aton kalugaringon, nga hit kalugaringon nga pamilya. Oo. Kay dara nagkakamay-ada kita hin knowledge hiton, bisan na man la it first aid, dida hiton rescue operation, disaster preparedness, nga hin basic survival techniques, hiton nga pirmi nga nahinunobdom kita hit nga go bag. Oo, di ba? Kaya iton, di ba, kaya iton ta ginta-topic iton mga kanan disaster, kasi siyempre, hi kita man gud iton na-augment, hin ginpapatawag kita hin may-ada mga calamities, hi kita iton, kumbaga, narabulig kita hit pag-response hin may-ada mga kalamidad nga nanhihitabo hiton aton, kon diin man hiton lugar nga ginkikinahanglan kita. Nga hin diri la pa daman nahihayangan, no, pag aton pagbubulig hin sugad hin nga mga disaster response. Kay labot la nga nabulig kita ngadto hit iba nga tawo, naghihuna-huna kita hit safety gihap, ano daw, hit pamilya, hit aton kalugaringon. Opo. Oo. Ngan siyempre liwat hiton hi kita kay kumbaga gintutdoan man kita. Of course, an makakabenepisyo liwat hini an aton kalugaringon, kon an aton liwat pamilya, ngan hiton aton, kon hain nga komunidad aada kita, ngan hiton aton unit, siyempre. Ngan siyempre, it aton LGU, hiton aton province, kay nabulig man liwat kita. Ngan hiton aton national, kumbaga. Didi hit aton, may-ada man kita mga training nga ginka-conduct. Tapos may-ada man kita mga augmentation, caravan, mga sugad hiton. Medical activities. Mga outreach program ngadto hit mga community nga napipili. Oo, di ba? Maupay talaga pag-join hiton reservist, ma'am, kay may-ada mga willing mag-attend. Nasiring naman nira, paano daw kon maka-attend han ready reserve ngan kay kuan man kuno kami, aktibo man kami. So, gin-esplikaran ko hira kung gusto niyo makabulig hiton ready reserve, kung ano man it mga activity, present kamo ngadto. Pakikita kamo ngadto, report kamo sa CDC. An kuan hini nga, kun iton iba nga karuyag magbulig, ano, an aton nga kuan hini, an iba na-training han BCMT. An iba naman, didi han college, nagkukuha hira han ROTC, basic. Kun makagraduar ka han basic, tapos di na nim karuyag mag-advance, pag-graduate nim, kuan ka na. Ini nga, magigin kaparte ka na or enlisted personnel ka na han reserve force. Yun, oo. Basta nagkuha ka, advance, kumbaga, naggraduar ka han imo basic ROTC course. Automatic na iya mga bulig ka. Katima naman, an diri nagkuha han ROTC course, may-ada hini an BCMT, Basic Military Training. May-ada pa an SBCMT ngan iba pa nga mga training. Yes. Sa ano pa, an mga benepisyo nga natatagam-taman han usa nga adi ha reserve force. Kay, kumbaga ini, pabalik-balik na gad la ngani ini, pero iton iba, di pa man Di pa nakaklaruhan gud talaga an mga civilian nga karuyag mag-join han aton RESCOM. Bisan adton liwat an aton, ma'am, adton mga graduate han ROTC nga may-ada ngani hira benefits as a reservist. So, panawagan ko la hadton mga graduates han ROTC, o nga kun ano, pa-report kamo ha CDC, pa-update kamo. Oh, pero kinahanglan niyo magdara han iyo certification. Kuan, certificate. Oo. Oo, kinahanglan may-ada niyo katunayan. Tapos kamo han kuan han ROTC. Yung kun waray man, kun halimbawa nawara an aton eskwelahan, May-ada man hiton didto hiton kuan, TOR. Di ba may-ada hiton TOR, oo, pakita na la nga diha kuan na CDC. Kay kun mawara nira kuan didto, certification, tapos naman may TOR hira, siguro pwede man mahimo an CDC serial number. Dapat kikitaon iton didto han imo enlistment order kun naadto an imo ngaran. Yun, oo. Ha TOR pala kinikita naman iton serial number. May-ada na didto. Diretso na niya. Oo, pero kun kay hi kita dinhi kasi, kay kuan man kita, prone man kita hiton mga disaster, calamities. Siyempre, iton iba nga, kumbaga, sugad hiton binaha, wara nira na-save nga mga documents. Kinahanglan, kun dida han iyo eskwelahan nga, kun diin kamo ineskwela, nga nagkuha kamo hin ROTC, makukuha iton niyo an iyo mga dokumento nga ginkikinahanglan. Kay didi kasi hiton RESCOM, diri ka kasi iga kukuan, i-honor kun waray nim katibayan, masiring ka la nga grinaduar ka, hin sugad hini. Pero, pakianhan ka ngani nga, hain naman an imo katunayan nga grinaduar ka hini. So, kinahanglan may-ada nim mahipakita. Pwede nim maipakita an imo diploma. An imo naman, kun wara nim diploma, an imo TOR, tikang ha eskwelahan. Nga nag-enrolled ka han ROTC. Kinahanglan talaga may-ada ipakikita. Damo talaga iton aton mga graduar dinhi han ROTC, kaya lang, an ira mga documents, di na hira maaram kun nahingain, an iba nagkawawara na. Oo. So, sanglit iton iba, nagte-training na la ngahaw han BCMT. Oo. Usa na kito, ma'am. Oo. Litaw, kay ako, bisan kun, kumbaga, naggraduar ak hin advance, nag-training la gihap ak han BCMT. Kay karuyag ko talaga ma-refresh. Kumbaga, nag-i-enjoy kasi ako, tak pag-abat na bata. Parehas ngay-an na namon na, ano ni ma'am. Kay one time, wara talaga kat pabubuligan na kay reserve naman ako. Sir, di nga kadto kan sir nga, "Sir, pabuligan ako, gusto ko ma-refresh ito aton pagigin reservist," siring ko. "O, sige, sige." Yun, naka-experience ako, nang mga benefits ako, itong mga trainings, nga waray ko pa maagi. Mag-upay nga mga, kuan, benefits. Usa pa, adton paka-uniform ta. Usa na iton nga, kuan. Kon adi ka reserve force, authorized ka magsul-ot hin uniform. O, pero ayaw pagsusul-ot hin diri ka authorized kay may-ada hini, kumbaga, sanction. Oo, may-ada hini magbabaton ka oras hin diri ka authorized nga nagsul-ot ka, may-ada hini sinisiring nga penalty. May-ada, kumbaga, ano ito it ngaran hini nga sanction, tuo pa ni Sergeant, PFC Jervin. Kinahanglan authorized talaga kay diri la in basta-basta iton pagsul-ot, may-ada hini kaakibat nga responsibilidad. An didi naman ha, ano pa an mga benepisyo han adi ha RESCOM? Kay kuan na, kaupod gihap dida an pagiging confidence nga nagkakamay-ada hin communication skills. Good communication skills. An una, ha? Hi kita yana, di ba? An diri pa kita ada ha RESCOM. Ambot hi Jervin nga nakadi naman ha radyo na, ano in, Esteños. An nakadi pa, han, wara pa kami hini, nakadi la kami han amon mga balay hini. Kumbaga, iba gihap iton nadudugangan iton imo hibaro. Yes. Oo, kay didi han hingadi ta hini nga RESCOM, nagkuan kita hini hin public affairs, gin-training kami hini han papaano ka makuan dida hiton radio program, papaano ka maatubangan hit mga tawo, ano iton mga impormasyon nga imo igsusumat, kinahanglan detalyado, kumbaga, diri ka dapat, kumbaga, iton imo igsusumat dapat ungod, kumbaga. Yes, yes, yes. Asya iton nga diri pwede nga didi hit radyo, diri it imo impormasyon nga ginkukuan, i-informar nga diton katawhan, dapat may-ada basihan. Yes, ma'am. Dugang ko la, no. Dinhi nga confidence and communication skills. Kay damo it nagsasala. Makikita nimo iton good communication skills. Pag-atubang pa la it usa nga tawo, kon may-ada na niya pagtaho da imo or "Good morning," sugad hiton. Pinakasimple la it hiya nga mga butang or ha amon, ha aton naman nga ha adi ha reserve force, pagsaludo hiton nakakataas. Oh, ni kay may-ada kita ngay-an 37 na. San-o kita magpadayon, pamati anay kita han pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Unlimited live, sir. Okay. Welcome back. Welcome back, ano? Ini nga, san-o kita magkuan han aton topiko, basaha ta anay an aton didi han aton comment section. Nasugad didi, Sir Jude. Good afternoon po, ex-kagawad and sis. Good afternoon po and good afternoon. Good morning ngadto ha abroad, ngan good afternoon po dinhi ha Pilipinas. Kan Sir Jude, Sir Jude, thank you han imo pagpamati ngan pag-comment. Ngadi kan Joseph Mabahin, good PM, sir, watching from Pagbabangnan, San Julian. Ini nga aton yana kunta episode, yadi ngay-an hi Sergeant Tomas, supposed to be hiya ini an host yana. Kaya lang may-ada hini importante nga kinadto kay dara nga may-ada nira kuan han ira pamilya. Kasubo adto hiya yana. So, okay la it Sergeant Tomas, it importante, kumbaga, bisan kon adto ka, yadi ka nagkakalaw hiton aton yana programa. Adi ko, traveling kuno hiya, traveling to Catarman, Northern Samar. Northern Samar. Be safe. Be safe, Sergeant Palada. Yadi liwat hi Christina Norombaba. Good afternoon, Ma'am Gina Balmes, Sir Bardahi, and Salamat. Sir Montaliana. More power, Eastern Samar Service Time. Ma'am Christina, maupay nga kulop. Thank you pirmi niya updated naman, namamati hit aton programa. Nasiring hi Christina, ayaw kuno kalimot han pasalubong. Balitaw. Hi Christina, balitaw. Asya ini hiya, it pirmi gud na comment. Hira ini nga hi Mabahin iton pirmi supportive hiton aton programa, Eastern Samar Service Time. And speaking hit aton, hit Radyo Pilipinas, pwede kamo mag-comment, no? Dida hiton kon ano it mga pakiana kon paano iton process. Ngan, kulawan it namon hit sunod nga episode para mabaton. Ngan, siyempre, pag-follow kamo hiton mga official nga Facebook account or Facebook page. Kon nahain it mga recruitment. Oo, may-ada man. Oo, may-ada Eastern Visayas Recruitment Office. Oo, may-ada naman Region 8. Para maging updated kamo, no, didto. Kailangan ito i-follow iton mga legit, no, makikita niyo may-ada blue check. May-ada man nira FB account. Ngan makikita niyo may-ada thousands of followers. Para diri kamo makuan, makapag-click hit mga fake nga account. Delikado na. Kala, kay naaro pa naman may information nga mga personal. Kinahanglan kita yana wise ngan very observant hiton aton, diri la hiton aton paligid, kundi didi liwat hit aton mga account. Kay damo it mga alams na. Yes. Ngan kun diri natapod hiton nga mga Facebook account or kun waray aram, himoa nga bumisita, no, hit aton headquarters, nahimumutang ha Barangay Alang-alang. An may-ada mga pakiana. Oo, aton mga reservist nga baga maiha na nga gusto mag-update, open naton CDC dida. Oo, an mga aton mga naggraduar han ROTC nga karuyag niyo mag-join hiton aton na RESCOM, Philippine Army, Reserve Command Philippine Army. Ini nga kinahanglan pagkada niyo ha, mas maupay kasi kon mustering iton ira pagkada para kuan na iton ira document, ira nadara, tapos diretso na hira ma-enlist. Ma-update na iton ira record. Kay bisan kunta, bisan kamo, kumbaga, sinisiring nga graduar kamo hin ROTC, han pira na ka tuig, kon diri kamo nag-update, so, waray la hiton gamit. Kinahanglan updated pirmi kay kada tuig iton gina-update. Hikami it adi ha active, kada bulan kami, kada Sabado, Domingo, may-ada kami mga activity. Oo, activities. Asya iton hikamo naman, iton karuyag, ada ka la ha standby or ada ka la ha reserve, pwede ka man magkuan, igpapa-update la nimo an imo ngaran. Pero pag-update nimo, kinahanglan may-ada nimo sinisiring nga documents. Kay asya iton it pagbabasehan, may-ada diploma or enlistment order. Kon baga, kon wara nim diploma, dapat may-ada nim TOR nga adto an ROTC, kay may-ada man hadto mga grado. First semester, second semester, an kuan, basic, ngan advance. Hin ito, TOR yana, ma'am, naka-attach na iton serial number. Oh, see? Automatic. Oo. Okay na. Anak, an akon baga, waray pa adto siguro. Nakadikit ha kampo. Oo. Pero pa kita nagbe-verify. Ina, okay na. May-ada na, naka-attach na hiya. Kuan na hira yana, upgraded na. Okay na. Nga tanan na yana, pwede naman naka-on database na kasi kita yana, online. Dapat iton imo registration ada online. May-ada naman kita yana, kuan, kumbaga, updated na iton mga transaction. So, matatabo ini, ma'am, adton mga reservist nga ang labi na mga graduate han ROTC, mag-join na aton grupo ha Reserve Force. Pwede man nira liwat ta may mga trabaho, ada hira standby reserve, Oo, di ba? Diri ka mahiton. Kung gusto nira liwat magin active, nga sugad aton kuan, so magre-report, oo, ma-report hira, oo. Pero kung karuyag la niyo standby, ipapa-update la niyo, ipapa-upgrade niyo iton iyo ngaran. Tapos kada tuig iton igin-update. Yes. Oo. Kay iginkukuan iton, iginkakadto ha higher headquarters. Pag-check iton, bayag pag may-ada mustering, pag-check iton kun hin-o iton mga aktibo, kun hin-o it wara na, kun hin-o it aadto hit iba nga lugar. Asya iton nga may-ada mustering. Kun hin-o iton, kumbaga, aadto linipat na hin iba nga unit. Oo. So, adto naton mga ka-reserve nga gusto magin ma-update. So, ma-report la kamo ha CDC. Ma-report kamo or may-ada man hiton hotline number. Tapos kung may mga mustering gihapon, ma'am, pwede didto mag-attend. Iton official Facebook page iton CDC is Laangkawal, Eastern Samar. Yan. Laangkawal, CDC Eastern Samar. Para di na kamo malibgukan. Kon harayo, nakukuan kamo hit pamasahe or gasolina hit iyo motor, pwede kamo mag-message. Pwede liwat kamo mamati dinhi hit aton radio program. Yes. Oo, kay kada Domingo. Kada Domingo nga adlaw, alas 4 hiton kulop, ngada hiton ka alas 5. Ngan may-ada na kita yana 45 minutos an nakalabay han alas 4. Padayon an aton topiko. Ano an mga benepisyo nga nakukuha hiton reservist? Of course, nakakapag-training ka, nakakapag-join ka han training. Oo. Training. Oo. Kakaupod mo an mga active nga sundalo. Kaupod an mga adi ha regular forces. Ngayon, for the information, no, kadugangan nga impormasyon hiton aton mga tropa ngada hit mga civilian. Hiton kun ano it training hiton regular, pag-adi ka na ha reserve force. Parehas. Parehas gihap, waray ginkaiba. Oo. Iton ginkaiba la, kay hikita, kuan kita, kumbaga dual seat, kumbaga, pwede natrabaho kita, pwede na kita natrabaho ha government, hiton civilian nga aton sugad maestra or ano nga mga profesyon. Iton adi naman ha regular, adi ka la talaga hiton ha regular forces. O, hi kami, pwede kami magtrabaho hin iba, pwede kami civilian. Asya iton ginkakaiba. Pwede civilian, pwede kami uniform. Military, pwede kami, Siring pa man an akon kuan, may-ada gad gihap sweldo, siring ko. Pero, kun, kuan, ano yun, halimbawa, may-ada mga, depende ha mga sugad ha amon kay SBSMT, depende ha LGU. Kun may budget nira, o di makaabil kita hin kuan. May-ada iton pag may-ada mga schooling. Ano. Oo. Pero siring ko, ha kamatuoran, kami mga reserve, waray iton kuan. Pero kadak-an iton aton na serbisyo, or ginakuan kita hiton pag-augment hiton mga calamities, mga disaster. Of course, voluntarism ini. Oh, yan, oh. Tikang kasingkasing nga pagserbisyo. Yun na siya, waray bayad. Ginkukuan, ma'am, iton talaga ma-join hini nga reserve force. Hul-os nga iya pagkuan. Pag-volunteer. Mapakiana ka, may sweldo ba iton kuan? Makakabuhi an pamilya. Diri, kay ini hiya, kumbaga, may-ada hini entitlement, ngan siring ko pa may-ada nim schooling. Igi kun ano iton imo ranggo, madepende iton imo entitlement. Oo. Pero kadak-an hiton aton serbisyo, siring ko pa, kuan ini, volunteerism. Yun, oo. Ngatanan nga sinulod ha reserve forces, may-ada spirit of volunteerism. Yes, yun, oo, natural iton. May-ada sinisiring nga passion, commitment. Oo, diri ka, swerte gihapon an mga reserve naton nagiging GMA, di ba? Oo, may-ada liwat an aton. May-ada iton allowance. May-ada an mga GMA, graduate military assistant. Mga advanced graduate, ROTC graduate ini hira, adi ini hiton mga state universities na bulig ini hiton mga ROTC units sa pag-assist hiton aton ROTC. So, kun magin usa ka dida nga kuan, edi nakabenepisyo ka hin kuan. May-ada gad iton nira, oo. Pero depende iton hiton imo serbisyo. Ayun. Yes. Siyempre, di ka man hiton, asya ngani nga pwede kita magtrabaho as civilian, di ba? Didi hiton mga government agencies. May-ada liwat. Pero kun oras nga mga emergency, kinahanglan gud kita, kinahanglan makadi kita ma-report. Kumbaga, adi iton aton kuan didi hiton reserve force, kinahanglan kita capable, responsive, mobilizable. Kun may-ada pa nga patawag, dapat responsive kita. Ma-attend na gud kita. Ma-attend gud, oo. Waray na dirian. Mobilizable, capable, asya ito nagin-training kita para magin capable kita hiton aton mga task na igahatag ha aton. Iton sinisiring nga mobilizable, anytime, pwede kita tawagon. Oras hin mga emergencies. Asya iton nga, iton training, diri iton nga waray la. Diri la, waray la halaga. Dako iton it gamit. Gidako it mga kuan nga bulig, kalugaringon. Basta dako na nabag-o. Kun una, baga pa, kuan-kuan la pa. Pabanjing-banjing. Pabanjing-banjing yana. Diri na gud pwede. Oo, iton imo oras dapat, kumbaga, diri nasasayang. Yes. Kay Sabado, Domingo, ako, so, Sabado, Domingo, waray ko hini kuan, kay may-ada, tapa di ba dani may-ada, kadak-an nga Sabado, may-ada kita activity dida ha headquarters. Domingo, siyempre, may-ada kita kuan, radio program. Siyempre, iton aga, kinahanglan kita naniningba. Of course, yanahan kasi, yana nga adlaw, di ba, Mother's Day? Of course, sining ba gad anay kita. Oo, kaupod siyempre an aton anak. Nagkuan anay kami, nag-bonding. Kay para naman iton aton, nagkakamay-ada liwat kita hin quality time nga didto an aton pamilya. Kay usa man kita nga nanay, siyempre, responsibilidad ta liwat iton aton pamilya. Iton aton mga obligasyon, dapat diri ta liwat napapabay-an. Komo usa nga nanay. Labot la hiton aton mga trabaho, ano, hiton kada adlaw. Kay sinisiring pa, kuan man kita, ini nga damo hiton aton role nga ginagampanan hiton usa nga nanay. Pero, ada la iton ha imo hiton pag kuan kun papaano nim ma-manage hiton imo time, hiton imo, kumbaga, adlaw, hiton imo oras. Kinahanglan la, siyempre, diri nim pagpabay-an hiton imo health. Yes. Importante kaupay talaga it panlawas. Number one gud iton nga kuan. Urog na ilabi yana nga natikaidaran na kita, ha? Kumbaga, kinahanglan gud magin kuan kita, health conscious. Kay kinahanglan diri ta pababay-an iton aton health kay bawat aton kinakaon, may-ada kuan hiton aton panlawas. Yes. May-ada epekto. Urog na ilabi ngin nasosobrahan, urog liwat ngin nakakakaon ka hin diri kuan hit imo lawas. Sanglit be careful kita kay iton aton kinabuhi, usa la, ngan always kuan kita iton aton health. Take care. Ngatanan nga profesyon talaga, konektado ha panlawas, sa health. Oo. Pag kulang it im health or diri maupay it imo pamati ha imo lawas, apektado it imo profesyon. Bisan ano nga klase hin profesyon. Iton kabataan yana pa daman kay hilig iton gadget, ano? Yes. Iton iyo mata, protektari niyo, kay dida hiton kuan, medical, dida hiton pagsulod ha regular force. Oo, kinahanglan di, iton imo kuan. Lalo na pa daman an amon kuan, an amon survey, an gin-anak han year 2000, adi, kuan ni tira, kuan, kuan gid hira mga gadget. Oo, kuan talaga. So, gadget, mga nanay, mga tatay, i-ano naton it mga anak nga diri mag-inura-ura ini. Kay dida la hit kuan medical exam, dida hiton nasulod ka ha regular force, may-ada ka la ngani kuan hiton, kumbaga, may-ada nim color blind, sugad hiton, oo, waray. Dako na it posibilidad nga di ka na makasabot. Di ka na makakakuan. Kinahanglan, protehiran niyo it iyo talaga kuan. ENT, eyes, ears, nose, mouth. It iyo panlawas nga tanan kinahanglan talaga physically fit talaga kita ngan mentally alert. So, yana an aton may-ada plano pagsulod ha army, yana pala, ayaw na ni pag-abusar it iyo kalugaringon, it iyo lawas, atindiri niyo, tamanan niyo maupay. Kay iton, asya iton iyo puhunan ito pagsulod ha regular force kay kinahanglan gud hin maupay nga panlawas. Kay labi na yana aton mga reservist nga anhi na yana, kuan, mga active na yana nga anhi reservist naton. So, willing hira mag-army. So, hirot gud it iyo kalugaringon. Bisan na kita nga adi ha reserve force, kinahanglan atamanon ta it at kalugaringon kay hi kita talaga iton pang-augment anytime, anywhere, pwede kita tawagan. San-o mag-ano iton president? Kinahanglan kita. Para ta na mahimo. Oo. Alagad na gud kita inin. Asya ini nga siring ko pa, alerto kita ngan paghirot hit aton kalugaringon, especially hiton aton health. Upaya ta iton pag-care hiton aton health. Diri la hiton aton, siyempre, of course, hit aton liwat, siring ko pa kanina, aton environment. Dapat kita, siyempre, ayaw ta hingalimti iton pinakaimportante hit ngatanan, iton pag-ampo nga diha makagarahom nga Diyos. Dapat tayo maka-Diyos, makatao, makabayan, makakalikasan, makabansa. Asya balitaw iton diha RESCOM, kinahanglan. Ngatanan, kumbaga, dako iton aton papel nga ginagampanan. Sige, Sergeant Jervin, kay may-ada na kita, 54 minutos na nakalabay han alas 4. Pinanggagana. Oo. Waray la sasabot ito. Waray la sasabota, ano? Oo. An aton mga katropa, pangumusta anay kita. Yes. Okay. Ngadi kan Ma'am Bernadette Villaflor, didi ha Dolores. Maupay nga pagpamati, ma'am. An aton S7. Ngadi kan Sir Abong. Okay. Yana hi kuan liwat, Sergeant Casaba, maupay-upay nga kulop. Ah, oo. Adto, pirmi iton. Na-message na la ito iya, pirmi. Ngadi liwat han aton katropa liwat adi ha Qatar, sige niton pangumusta hiton aton radio program. Hi Solita Bermejo Badanoy. Maupay nga pagpamati ha imo, batch. Nakakabati hira hiya iton aton radio program, Eastern Samar Service Time. Yes. Okay. Harayo it kuan, harayo. Ngadto ha Qatar, ano? An aton mga katropa liwat didi ha, an tikang han headquarters, Alpha, Bravo, Charlie Company. Maupay nga pagpamati ha iyo. Ngan aton liwat, of course, bisan diri mga katropa, ano, basta nakakapamati hiton aton programa. Maupay nga pagpamati ha iyo, maupay nga oras. Yana ngani may-ada ko gin-invite nga pamati kamo pag iton live kami hiton Facebook. So, maupay, maupay nga kulop ha iyo, mga igkasi ko pagbabangnanon nga, ano, usa pa, adto pa iba-iba nga lugar. Maupay, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. An mga nanay liwat didi han kababayen-an ha Borongan. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, mga Happy, oh, happy Mother's Day, mga nanay. Of course, dinhi naman liwat ha istasyon. DYES. Happy Mother's Day, Ma'am Ruth. Ma'am Ruth Rivera Bonda. An ngatanan nga mga nanay nga anhi natrabaho. Ma-uniform personnel man, ma-civilian, ngatanan nga mga nanay hiton bug-os nga kalibutan. Happy Mother's Day ha iyo ngatanan. Yes. Urog na ilabi, of course, an aton mga katropa. Iton mga namamati dida ha radyo, bali, kon gusto niyo mag-reach out o gusto niyo magkita dida iton Facebook, iton live, it ira official Facebook page is Radyo Pilipinas Borongan. Borongan. Makikita it niyo it live. Oo, pwede kamo didi mag-join hiton aton karukayakan, hiton aton programa. Pwede ka, mababati ito namon ngan amon iton ginbabasa, iton iyo comment. An aton mga katropa dida nga karuyag pa mag-join han BCNT, palista na la kamo didi kay di na maiha magtitikang na iton training. An karuyag liwat mag-training han kanan ROTC Summer Camp, an Philippine Army Advanced ROTC Academic Peace Training conducted by Reserve Command Philippine Army. Ready, ready kita. Ngan iandam niyo iton iyo mga kalugaringon, kinahanglan physically fit, mentally alert. Kay, pero mag-iha pa man iton mga training sa magkaabot. May-ada na kita mga scheduled training. Andam-andam kita iton na ma-join hiton training. Ngan hiton ma-join hiton aton na SCOVA. SCOVA. And certified Didi naman ini. Oo, ngan certified security professional. Yan. Upay pa may mga training, ma'am. Didi han dagat ini. Oo. Ngayon, antabay la didi iton mga group chats. Of course. Didi may-ada man kita group chat, kuan na la kita, kumbaga, basa-basa. Ngayon, nagpo-post gihap dida hiton official Facebook page hiton CDC Eastern Samar. It ira official Facebook page is Laang Kawal CDC Eastern Samar. Yan. So, iton mga reservist nga willing mag-attend nga training, bantay-bantay na la kamo. Oo. Pero andam-andam liwat hiton na kuan kay may-ada hini bayad. May bayad. Pero diri ini compulsory. An maruyag la. An maruyag, yun. Ngayon, klaro man an bayad is. Pero kun ano, mas okay iton mga training kay dako it gamit iton. Oo. Kay didi la amo na SCOVA ha amon. Salamat la nga waray ka makapag-training. Kay kun nakapag-training ak hiton. Didi ka na la pag-training. Siguro, dukit harayo, harayo ta kada ka, kuan yana, linalanguyan na. Adto ka na yana hit kuan. Balitaw, maupay nga mga training yana kay kun may-ada ko, siring ko pa, kun may-ada la kita higayon or may-ada kita, kumbaga, financial kuan, waray problema, no? Kun, kumbaga, kun ubos la kita kapable, pero may-ada man kita iba-iba man it aton mga sitwasyon, kumbaga, it maruyag la. Yes. Oo. Di man ginpipirit. Di man ginpipirit iton, diri. Pero dako ini nga gamit. Kadlaw, pira kadlaw an training? Igkukuan na la didto hiton aton kuan. To be announced pa. To be announced na la. Papahibaro na la. Okay, sige. So, unwilling mag-attend dinhi nga mga trainings, andam-andam na la kita. Ngayon, para diri ma-miscommunicate, an bayad is para han mga ekipahes nga gagamiton han instructor. Diri po at ginpipirit nga kuan. Dara kay may-ada na kita, limitado na iton aton oras, sa 59 minutos na nakalabay han alas 4, 1 minute na la iton aton na programa. Mananamilit kita temporaryo, ano? Damo nga salamat han iyo pamati. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. So, maaram ako nga ada kamo namamati yana. So, salamat. Nabati niyo an amon, an mga benefits han mga bilang usa ka reservist. Yun lang. Maupay nga kulop, otro, ano, ha pareho nga oras sunod ngahaw nga Domingo. Ako Private First Class Jervin Montaliana. Okay, han ngatanan nga nagpamati, nag-comment han aton programa Eastern Samar Service Time, damo nga salamat. Han aton station manager kan Ma'am Ruth Rivera Abonda, maupay nga Happy Mother's Day, ma'am, ngan salamat. Kan Sir Jervin didi ha technical, kan Ma'am Sok, ngatanan nga nagpamati, nag-comment, damo nga salamat. Didi liwat hiton amon director, kan Sir Colonel Lucelito Bitinol. Maupay nga pagpamati dida ha iyo, sir. God bless ha iyo ngatanan ngan see you next Sunday. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas.